Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Gagauziya aktivisti, parayurist Kongaz küüyündän Nikolay Basarab. Zaman hayır olsun sizä, Nikolay. Çok saa olun, ani buldunuz büün vakıt da geldiniz katılmaa deyni maasuz Gagauziya gün-gündän programasına. Saa olun, ani siz dä çaardınız. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Kim o bilmeer, neylän zanaatlanêr parayurist, biz açıklayacez. Parayurist, bu yuristin yardımcısı, angısında yok yurist diplomu, ama o biler, nicä çalışmaa insannan, nicä yardımcı olmaa insannara türlü problemalardan. Nikolay, nicä biliner, siz diil bir yıl çalışêrsınız parayurist kendi yaşamak erinizdä, neredä duudunuz. Söleseniz, ne kadar insana yardımcı oldunuz bu vakıdın içindä, hem dä ne türlü soruşlarlan hem dä problemalarlan taa zeedä yaklaşêrlar sizä kongazlılar? Buyurunuz. Bän uje işleerim üçüncü yıl parayurist zanaatında. Danışmaklar oldu pek çok. Oldu 300 kişidän zeedä. Angısına biz uje, bän bilerim, ani yardım ettik. Angısınnar duydular bizim yardımı. Taa çok yaklaşêrlar insannar, ani annaşamêêrlar aliment tarafından, soţial tarafından var soruşlar. Angısına berinä yıllar pensiyasına etişmemiş ya da taa başka. Ya da soţial strukturalarda bulamêêrlar annamak da biz savaşêrız, bizim zanaatımız o diil salten pak vermää yuridik, advokat lääzımsa yurist. Ama savaşmaa yapmaa ölä, ani bu insan etişmesin taa çok zamanda etişmesin sudun problemasına, ani biz yardım edelim ona da etişmemää suda. Nikolay, üçüncü yıl, nicä annaşıldı, çalışêrsınız parayurist. Söleseniz, büünkü gün kaç insana yardımcı oldunuz, angıları taradılar, deyecez, davaları? Deyecez bölä, angısı, bän bilerim insannar, angısı yardımcı oldum, taradılar büün dä, ama benim zanaatıma girer toplamaa material, yardım etmää, dokumentleri hazırlamaa ötää dooru. Bendä poka yok yurist diplomu, bän işlämeerim advokat. Bän onu vererim bizim işçilerä, angısınnar uje advokat işini yapêrlar. Onnarda statistika, onnarda hepsi. No, göreräk onu, ani gelerlär bana da şükür ederlär, ani olmuş islää taraftan. Bän sayêrım, ani çok kişiyä uje oldu yardım. Biz belli, o zaman, açan insan yaklaşêr sizä, çözüp kendi problemalarını, osa soruşlarını, sanêrım, ani siz dä hodullanêrsınız, ani yardımcı olabildiniz kendi küüyünüzdän insannara, ölä mi? Da. Parayurist, o ölä bir zanaat, angısı sän her gün karşı olêrsın insannan da sän lääzım duyarsın. Neticä gelerlär bizä insannar iki taraftan da. Geler te çözmää deyni onun soruşunu, geler te al aliment tarafından alın. Geler te, bän dooruyum bu iştä, o diil dooru. Ya da o dooru, bän diil dooru. Biz lääzım biraz annayalım, duyalım insanı. Da te bunda var biraz zorluk, no bän yavaş-yavaş uje savaşêrım bulmaa insannan kolaylıı, ani benim zanaatım olsun onnara faydalı. İsteersin sölemää, ani insan açêr sizä üreeni, ölä mi? Açêr, açêr üreeni. Da insan bütün üreklän bekleer, ani yardımcı olalım ona. Biz dä lääzım yapalım onu, ani insan geldiinä o bizdä görsün bir açık ürek, angısı kayıl herzaman yardımcı olmaa. Söleseniz, te bu ayın içindä çok mu insan geldi? Alacez bitki ayı. Geldi, geldi oktäbri ayında da geldi insannar. Te bän şindi bu ay işledim, te insan yaklaştı, ani yok ne anı danışayım. Soţial voproslarında ya başka pension voproslarında biz onnarın hepsini yavaş-yavaş savaşêrız çözmää. O olmêêr bir gündä, ama o yavaş-yavaş olêr. Bakmadan, ani oktyabrın bir aftası, deyecez, geçti, siz şindän sora yardımcı oldunuz sizin kongazlılara, deyecez, diil bir insana. Olduk, hem dä diil salt kongazlılara da. Neçin zerä parayurist, ona danıştıynan ya başka küüdän, ya başka daje devlettän aldıynan, o bazvonit ettiynan, o bendä lääm görsün bir annamak, ya bän ona lääm göstereyim, neredä o onun küüyündä yakışa yaklaşsın da kabletsin bu cuvabı kendi soruşuna deyni. Bän dooru annadıysam, ani hak uurunda yardımcı olêrsınız diil sade kongazlılara, ama başka küülerdän dä insannara, kim o danışêr sizä, ölä mi? Ölä. Var nicä büünkü gün söläsiniz, angı başka erdän insannar gelerlär sizä yardımcı? Te şindi büün bendä var proţestä iş, insannar yaşardılar taa ileri Ukraina devletindä. Da onnarda vardı Moldovan grajdanstvosı. Ama onnar çok yıl yaşadılar orada, çıktılar pensiya orada, hepsicini da şindi biz bileriz, ani diil pek kolay vakıtlar orada da isteerlär geçmää burayı. Geeri. Geeri. Da biz yardımnêêrız, savaşêrız çözmää bu voprosu, ani geçirsinnär onnarın pensiyalarını buraya, Moldova devletinä. Uyacek mı sanki? Uyacek. Uje yaptık hepsi dokumentleri, uje bekleeriz reşeniyi. Biz bölä insannar da bekleerlär bütün, söleyecez, umutlan, ani hepsi çözülecek, nicä lääzım olsun da onnara döneceklär geeri burayı, Moldova devletinä yaşamaa deyni, ölä mi? Da. İsteerim taa bir sıra tekrarlamaa, ani parayurist yardımcı olêr insannara hak uurunda. O doorudêr insanı, deyecez, lääzımsa dokumentlär çözmää deyni, nesoysa problemaları, siz onnara yardımcı olêrsınız. Ondan kaarä, ani siz çalışêrsınız parayurist, diil bir er, kendi yaşamak erinizdä, Kongazda, hep ölä siz yardımcı olêrsınız türlü insannara, angıları zor duruma düşerlär. Bölä deyecez, oldu bir örnek, sentäbrın 25-indä siz barabar Kongaz küüyün yaşayanınnan Fedora Kovrikoylan danıştınız Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın uzmannarına, bizä, cümnä yalvarmaklan yardımcı olmaa onun nepotasına Marina Telpezä, angısına lääzım büük para ilaçlamak için. İstärdim şindi siiredelim süjeti, nasıl geçti bu, söleyecez, olay bizdä burada. Ondan sora biz onu verdik efirä. Ondan sora ilerledecez bizim konumuzu. Kongaz küüyü yaşayanı 18 yaşındakı Marina Telpez büünkü gündä Türkiye devletinin klinikaların birisindä ilaçlanêr. Hastalık kızçaaza hem onun aylesinä deyni ansızdan geldi, ama onnar kol vermeerlär ellerinä. Biz gittik Kişinöva onkoinstituta. Onkoinstitut yolladı bizi Turţiya, потому что onnarda yok оборудование. Zerä o ölä erdä bulunêr, ani hem göstermeerdi точно, hem dä yok оборудование da, ani удалять etmää onu. Da biz gittik Turţiya bu uurlana, потому что ölä söledilär, bölä hastaları biz yollêêrız Turţiya. Kovrikova Veranın torununa deyni her gün umutlan hem saalıklı gelecek için inannan başlêêr, ama bunu gerçeklemää deyni aylä yalvarêr yardım için. Внучкамда var şiş. A şiş tä bulunêr taman ceerin yanında, karaceerin yanında. O kaplamış da, kaplamış уже 70% ceerini uşaan. Da bizä lääzım pek paalı tutêr operaţiya. Semya yok nicä, bizim semya yok nicä onu ödesin. Yalvarêrım, kimin var nesoy kuvedi var, yardım edin, пожалуйста, bizim bu semyaya. Bizi içimiz koptu uşaa. Finans toplamasına küüyün yaşayannarı şansora başladılar. Bän bilerim, ani uşak pek şen, o beener yaşamayı, o gidärdi türlü oyunnara, türlü sekţiyalara. Da pek yalvarêrım, bana şindi pek zor bunu sölemää insannara da. Onnarda umut şindi, herbir umut paalı. Da yok onnarda ölä kuvet, ani yardımnamaa. Da o için sorêrım hepsinä, ani kimin ne var kuvedi, yardım edin, Allah da brakmayacek sizi. Finans geçirilmesi için banka sayıları ekrannarda. Marinanın yakındakıları inanêrlar, ani lääzımnı finanslar toplanılaceklar. Alöna Terzi, Sergey Georgiev, Mariya Kazaku, GRT Haberlär. Allah korusun, nicä gördük, kahır, bela pek büük. 18 yaşında kızçaaz, ani yaşasın, yaşasın da yaşasın. Şindi bölä bela geldi, ama umutlanacez, ani Allahın var büük kuvedi. Da nesoysa biz dä yardım edecez bu kızçaaza, ani o da görsün bu yaşamayı, evlensin, olsun kendi aylesi, olsun kendi uşakları. Nikolay, dalgalandım, elbetki. Geçti, var nasıl sölemää, 13 gün. Söleseniz, bu vakıdın içindä insan yardımcı olêr mı, toplanêr mı para yardım etmää deyni 18 yaşında kongazlıkaya Marina Telpezä? Bän sizä söleyecäm, ani bän hodullanêrım bizim insanın. Bizim insan gibi ölä yok. Bän sevinerim, ani her gün o adamın kapusu açık. Bu soruşlan, neylän bän yakışêr sana yardım edeyim. Büün kalmadı bir dä organizaţiya, bir hepsicii savaşêr, ne var kolaylıkları, hepsicii yardım etmää. Bän sizä verecäm te bir örnek, ne biz geçirdik. Futbol komandası taramış, bizim FK Kongaz komandası taramış bir çempionat, onnar oynêêrlar. Da düşünärdilär, nereyi onnar çevireceklär o parayı, naşı. Da açan onnar şindi düşündülär, açan gördülär onnar bu kahırı, onnar hepsicii birdän düşünmüşlär, ani te yardıma bu insana deyni bu parayı onnar çevirerlär. Te bu bir büük örnek, ani bizim insanda var te bu, ani o düşünmeer sade kendinä, ama o düşüner yakındakı olanları da. Zerä biz büün saayız, bizdä büün hepsi islää, ama sabaa diil belli, naşı bizimnän olacek da. O için biz bileräk, ani biz yardım ettik kimäsä, Allah da bizi brakmayacek bizim zor vakıtlarda. Te bölä lääzım düşünsün hepsi dä, bizdä ölä dä düşünerlär da, o için sanêrım, ani olacek hepsi islää. Bu komandadan kaarä taa yardımcı oldular mı, deyecez, başka kurumnar bu büük kahıra, bu büük belaya? Söleyecäm sizä, ani bu vopros, bu soruşu çözmää deyni biz danıştık ispolkoma da, deputatlara, hepsinä. Da herbiri kayıl yardım etmää, hepsicii gider islää. Büün sizä söleyecäm, ani bän her gün durêrım insannan, anaylan, anasınnan, bobasınnan telefonda lafederiz. Uşaa uje çekettilär ilaçlamaa. Yavaş-yavaş uje var islää rezultatlar. Hem dä isteerim sölemää, ani o Allahın yardımı, первую очередь, ilk, hem dä ani insan bizim brakmêêr. Da ani alacek bir paçka ţigara ya da naşey taa, o getirer o parasını mı, taa zeedä dä yardımcı olêr o ayleyä. Siz istediniz sölemää, Nikolay, ani Marina Telpez büünkü gün taa ii duyêr kendisini, taa ii duyêr kendisini. Ona yapêrlar te şindi прижигание da hazırlêêrlar onu operaţiyaya. Da biz sanêrız, ani o kendi yakında, beki olacek ölä, ani gelecek bu studiyaya da söleyecek: çok saa olun sizä dä, ani siz karşı geldiniz da bizim bu problemi çözdünüz sizin televideniyada. Onun için dä biz varız, onun için dä biz çalışêrız. Nicä taa ileri söledim, en aktiv çekettilär katılmaa bu haberdän sora kongazlılar. Çünkü Marina da hep o yaşamak erindä duudu, büüdü, terbiye oldu, sora okula gitti. Sölesänä, bu kişilerdän kaarä taa nesoy kongazlılar yardımcı olêrlar? Siz bilersiniz mi, bu kahırda ne var büünkü gündä, insanda bekim herbirindä yok ölä kolaylık yardım etmää, onu açan geler o adama aul içindä dä bir tatlı laflan sorêr ona, naşı yardım etmää, naşı yapmaa. Ani naşı da olmasa, biz sizinnän, biz yardımcı olacez, biz dua ederiz Allaha, kär gideriz kliseyä bu uşak için, naşı. O adamın da ürää açılêr, annêêrsınız mı? Te bu pek büük var, ani bizim kongazlılar, bizim bütün Gagauziya, var nicä sölemää, gösterdi, ani onnar bilerlär olmaa dost. Zerä büün bir dä aylä kalmadı bizim küüdä, angısı bilmeer bu belayı. Bu belayı da herbiri savaşêr azarcık, ama yardımcı olmaa. Siz kendiniz baalandınız mı bu Marina Telpezlän, lafedersiniz mi onunnan? Bän lafederim anasınnan, bobasınnan. Marinaylan etmeersiniz? Marinaylan Gelecek vakıt, sanêrım, ani yakında pek lafedecez, ama onda şindi olêr türlü yumuşaklık, слабость. Yufkalık. Yufkalık da istämeerim bän uşaa pek, nu, bän anasınnan, bobasınnan işideräk, ani onda hepsi islää, bän dä hodullanêrım. Da düşünerim bölä, ani te neçä gittik, значит, o Allahın tarafından kableder izin, da lääzım gitmää ileri dooru, lääzım ne kadar çok insan üürensin bu kahırı, neçin zerä orada pek büük gider para tarafından harcanmaklar, angısını o aylä bizsiz enseyämeyecek. Enseyämeyecek, enseyämeyecek. Da o için biz savaşêrız, ani ileri dooru da brakmamaa bunu. Sölediniz, pek çok para lääzım. Var nasıl büün açıklayasınız bu sayıyı bu studiyadan, insan işitsin deyni? Te şindi büünkü duruma görä, ne vraçlar söleerlär, 70 bin evrodan zeedä lääzım çıksın. Büünkü günä kadar ne kadar toplandı? Var nasıl açıklayasınız? Büünkü günädän yok nasıl açıklayım, neçin zerä bän var nicä yardımcı olayım toplamaa o parayı, ama bän yok nicä sorayım, ne kadar toplandı ya neredän, naşı o para, o bana deyni. Hep o kadar biraz toplandı, deyecez bölä. Toplandı, toplandı. Nikolay, siz kendiniz maasuz dostunuz mu Marina Telpezlän? Bilersiniz mi bu kızçaazı? Biz dostuz, biz onun kardaşınnan, biz onnarlan komşuyduk, biz onun te maalesef, dädusu, biz onnarlan komşuyduk. Da biz büüdük bilä. Bän bilerim, nicä uşak gitti konţertlerä, nicä o türlü oyunnar oynardı. O büün bizdä Kaul kollecindä üürener, медицинский universitettä. O uşak. O pek kafalı uşak, angısına büün lääzım bizim yardım. Da o gelsin, o başarsın zanaatını da. O, bän sizä söleyecäm, ani o nicä diil biricii başkası annayacek ötää dooru, naşı o bolniţa, naşı o zorluk, hem dä nicä lääzım insana относиться olmaa. Nicä yaklaşmaa lääzım. Nicä lääzım insana yaklaşmaa da. Bän sanêrım, ani o gösterecek bunu ileri dooru kendi zanaatında. Saa kızçaaz gezärkän, sevinärkän bu yaşamaya, bir gün annêêr, ani onda var büük bela, büük kahır. Bu dinnenmä günnerindä, pazar günündä, oktyabrın 6-sında siz geçirdiniz yardımcı konţert Kongazda tutturmaa deyni Marina Telpezä. Yardımcı konţert Kongazın kultura evindä geçti. Gagauziya artistleri türküleri çaldılar hem oyunnar gösterdilär. Konţertin kurucuları belli ettilär, ani oluşta toplandıı paralar kızın ilaçlamasına başka devletin klinikasında geçecek. Açtık bu konţerti. Neetlendik koymaa, ani büün bizdä toplansın biraz para. Bizim bir küülü insanca, genç, 18 yaşında, ani var bir büük gancı oldu, deyni dä lääzım ilaçlanmaa aşırıda. Bilinmeer yarına bizimnän ne var nasıl olsun. Bölä düşündük. Ani olsun hepsicimizdän. O beterä büün lääzım toplanalım, yardımcı olalım bu genç kişiyä yarına. Lääzım olası yardım, yardım edecez bir başka kişiyä. Yardımcı oluşa katıldı Telpez aylesinin senselesi dä. Данная операция будет проводиться Operaţiya Türkiyenin onkologiya klinikasında yapılacek. Paalı çıkêr, çünkü birkaç bölüktä geçer. Очень благодарна тем людям, которые пришли поддержать. Şükürüm herbir insana, kim kızkardaşımı geldi tutturmaa. Alışsın dileerim. Людям, которые тоже больны, тоже чтоб выздоровели. Gagauz artistleri yardımcı konţertlerä büük havezlän katılêrlar, çünkü insana yardım etmää, bu insannıktır, sayêr artistlär. Zor vakıtta hepsinä lääzım annamaa, ani büün zor kimäsä dä, yarın var nicä olsun zor sana da. Da buna görä bän sanêrım, ani bir damlacık yardım olursa bir kişiyä, bunda hiç bir şey prosto olmayacek. Biz yardımlaşêrız biri-birimizä, bizä bu Allah da yardımnêêr, bizim işimiz dä gider başka türlü. Sanêrım, ani te bu işlän olsun faydalı, da ko olsun yaşamakta uygunnuk, saalık. Ama bän buraya geldim nicä bir insan parçası. Ani uzatmaa elini dä yardım etmää bu zor iştä. Burada söleyim ölä, ani insansız bişey olmêêr. Evdä olanda yapacan, ne yapacan, ne yapmayacan, brakacan, ama bu işi yok nicä geçmää yanından da uzatmamaa elini. Yardımcı konţert oldu kolaylık zorunu çekän bir ayleyi tutturmaa hem akıla getirmää, ani insan sade birleşip tä zorlukların karşısına çıkabilecek. Biz geldik konţertä, çünkü savaşêrız yakın olmaa bizim küüdän insannara. Senselä dä diiliz, tanışmêêrız da, ama savaşêrız yardım etmää. Pek lääzım olmaa yakın alemin kahırında, zerä bizdä dä var nicä olsun kahır da, alem dä hep o kadar bizä yardım edecek, nicä biz savaşêrız yardım etmää. Oluşun kurucuları umutlanêrlar, ani yardımcı konţertleri geçirmäk ii bir tradiţiya ilerleyecek. Paralar, angıları toplandılar konţerttän, siz geçireceniz ilaçlamak için. Nikolay, söleseniz, çok mu insan geldi yardımcı konţertä? Bän sizä söleyecäm, ani geldi insan pek çok, hem dä hava dün diildi pek ii, ama bän bilerim, ani insannar çoyu aldı bilet da zeedä para koydular, angısınnar daje gelämedilär, onnar hep pay aldılar bu meropriyatiyada. O için bän hodullanêrım, ani toplandı insan, toplandı para, genä söleyecäm, ani biz topladık onu bir korobka. Da büün onun anasından, bobasından ya dädusundan, dädäsindän kaarä biri bilmeer, ne kadar o para. İstämedik biz. Da dooru bu meropriyatiya bittiynän verdik biz onun aylesinä bu parayı. Bravo. Siz pek çok yapêrsınız yardım tarafından, ki Marina Telpis kalksın ayaa. O da sevinsin, hepsinnän barabar yaşasın. Taa bir şey söleyecäm, kursun kendi yaşamasını, kendi sevdasını karşılasın. Evlensinnär, uşak bu dünneyä getirsinnär, büütsünnär, terbiye etsinnär. Sizin bakışınıza görä, geçirip bölä oluşları insan birleşer mi? Taa kıymetli mi olêr? Çünkü deerlär, kahır alemin yok. Bu pek dooru, ani kahır alemin yok. Da bän büün var nicä söleyim, ani bizim insan pek o ayleyi tutêr, kendi gözünün önündä görerlär, ne olêr orada. Hepsicii savaşêr herbiri yardımcı olmaa. Bän söleyecäm bölä, bän sanardım, o insannar, angısınnar da, daje pay almayaceklar te bu yardım konţertindä ya yardım meropriyatiyasında, onnar da gelerlär da onnar yardımcı olêrlar. Te bununnan bän hodullanêrım. Ani açan biz yapêrız iilik, biz yaşêêrız. Bizim kalbimiz dä bütün, ani biz yakışêr az mı, çok mu, ama yardımcı olalım, ani bu uşak görsün eni yaşamak, yaşamak, neredä yok hastalık, da sevindirsin kendi aylesini, hem dä bän en büük naşı isteerim, o alıştıynan şükür etsin Allaha. Neçin zerä biz var nicä çok iş yapalım, ama açan Allahtan yok izin, ani yardım olsun bu uşaa, o olmayacek. A büün sizä söleyim, ani Allah da yardımcı olêr, o için te bunu diil lääzım unutmaa. Plannêêrsınız mı, Nikolay, nesoy taa deyecez olaylar geçirmää, yardım etmää deyni Marina Telpizä, çünkü laf gider pek çok para için? Biz danışêrız türlü organizaţiyalara, bekleeriz cuvapları, ne vereceklär onnar. Hem dä düşüneriz, ani olmazsa da, o summa para toplayamazsak biz, yapmaa ölä meropriyatiya, te nicä yaptık bu konţerti regional urovendä. Ani taa çok insan görsün, taa çok insan annasın, ani benim hem sizin yardımsız olmayacek. Taa ileri kendi sözünüzdä sölediniz, ani danıştınız bizim Gagauziyanın Bakannık Komitetinä, başka kurumnara, nesoy da cuvap geldi mi? Geldi. Hem sizä isteerim sölemää, ani büün dä onnar hergün süezdä. Bän onnarı toplaştırdım bir erä. Da onnar uje tutêrlar süez dooru Turţiyaylan. Kim o, Bakannık Komiteti? Bizim Bakannık Komiteti tutêr süez Turţiyaylan, ani ne lääzım, ani yardımcı olmaa. Bän bu soruşta ilk ne yaptım? zvonit ettim bizim spikera Dmitriy Georgiçä Konstantinova, çok saa olsun, angısı o şindi büün dä benimnän durêr sväzdä, naşı lääzım, naşı olêr orada. Bän dä benim tarafımdan yapacam hepsicini, ani olsun hepsi islää. В общем, bu pek önemli bana deyni, ani karşı gelerlär da annêêrlar bu kahırı. Ani insan birleşer, işider bu büük kahırı. Da. Nikolay, çünkü bizim programamız yaklaşêr bitkiyä, sizin büün var kolayınız danışasınız nicä Gagauziyanın, ölä Moldova devletin, ölä dä sınır aşırı devletlerin yaşayannarına nesoysa yardım için. Çünkü biz çalışêrız 24 saat, kendiniz bilersiniz, gagauz dilindä. Biz tek kompaniya, angısı lafeder gagauz dilindä 24 saat bütün dünnedä. Bizim hepsi haberlerimiz, programalarımız var internettä. Sanêrım, ani çoyu siirettilär programaları, çoyu siirettilär hem siiredeceklär bu programayı da, haberleri dä. Görerlär da, sanêrım, ani genä kalmayaceklar bu büük beladan, bu büük kahırdan bir tarafta. Buyurunuz. Paalı dostlar, paalı yaşayannar, danışêrım herbirinizä, ani kalmayasınız bir tarafta bu kahırdan, da veräsiniz umut bu gözäl, akıllı uşaa eni yaşamaya, neredä o duymayacek acı, neredä o duyacek kendi islää, neredä o kuracek kendi aylesini. Çok da diil, ama herbiri bir gün bir kofe parası ya bir ţigara parası nasıl geçirärsä o uşaan adına, o uşaan şotuna, bän sanêrım, ani hepsicimiz biz yardımcı olabilecez. Allah da bunu unutmêêr. Bän bilerim bir iş, ani biz verdiynän bir yardım, Allah verecek bizä üz katına taa zeedä. Dooru. Saa olun, Nikolay, geldiniz, büün ölä derindän annattınız bu problema için, angısı var bizdä burada Gagauziyada. Sanêrım, ani insannar, musaafirlär herbiri işitti, sesledi da kalmayaceklar bir tarafta, çünkü biz kimseyiz, bilmeeriz, ne bizi bekleer. Çok saa olun. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, isteerim taa bir sıra getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Gagauziya aktivisti, parayurist, Kongaz küüyündän Nikolay Besarab. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.